Herkese selam. Bugün tekneyi bıraktık. Neredeyiz? Antalya'ya gidiyoruz. Evet. Herkes tekneye gider. Biz Antalya'ya gidiyoruz. Otele gidiyoruz tatile. Adayla beraberiz. Evet. Kırıntı. Minik ekmek kırıntısı yiyoruz. Neyse Antalya'da görüşürüz. Sıkı tutmak gerek. Birazdan kalkacağız. Ben korkmuyorum. Kalkıyoruz. Hadi bakalım. Bacaklarım yapıştı. Kalktık. Şu an başım dönüyor. Neyse, bizden sonra geliyoruz. Çalmaya başladık. Neredeyiz? Side'deyiz. Pegasus World Otel'deyiz. Aduşkam'la baş başa tatile çıktık. Dün bayağı yorulmuşuz. Dün çekim yapamadık. Yüzmekten, kaymaktan. Şu anda bardayız. Şu anda barda kokteyllerimizi içiyoruz. Şerefe. Nasıl geçiyor tatil? Güzel. Bayağı havuza giriyoruz. Nereye giriyoruz? Havuza bildiğinizde. Havuza giriyoruz, denize giriyoruz. Havuzdan kayarken çekeceğiz, göstereceğiz. Değil mi? Ay dünkü çok kötüydü. Hadi bay bay. Sinek bardayız. Sinek yiyoruz. Ben nugget Ben atıyorum. gideyim şuna biraz da ekleme yapayım. Tamam. Doymadım. Bye bye. Çekiyor mu? Çekiyor. Şimdi atlıyoruz. Anam serinlemiş. Abla. Herkese merhaba. Babam denizde. Beni hıçkırık tuttu. Birazdan yine bir tane kaydırağa gideceğiz. Kaydırakta çekemeyebilirim. Ama anlatacağım. Selam. Şimdi kaymaya, minik kaydırağa gidiyoruz. Evet, çünkü diğerinden çekemiyoruz. Niye? Evet, diğerinden çekemiyoruz. Diğerinde tutunmamız gerekiyor. Botlara o yüzden çekemiyoruz. Koş. Antalya çok sıcak. Çok sıcak, çok. Çok. Şuradan kayalım bir. Benim yüzüm yandı. Oh, this is where we used to do that tournament.
geldim. Neden? Neden? Neden?